วัสดีค่ะอุ้มอรดาจากเพจ Barco Medical Display Starter นะคะจอแสดงผลการแพทย์สำหรับผู้เริ่มต้นนะคะวันนี้เราจะพามาพบกับฟีเจอร์ในจอ Barco 2 ฟีเจอร์นะคะฟีเจอร์ตัวแรกได้แก่ Blos และก็ I Guard นะคะ2ฟีเจอร์นี้ทำงานยังไงเราไปชมวิดีโอตัวอย่างก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นวันนี้เราจะพามาพบกับพี่ดิษฐ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านจอ Barco นะคะจะมาให้คำแนะนำกับทุกคนค่ะวันนี้ก่อนอื่นเราไปชมวิดีโอก่อนค่ะ In medical imaging, consistent image representations are of vital importance. Physicians make life-critical decisions every day, so they want to be sure that their clinical images look accurate and consistent on every workstation in their department and for the full lifetime of their displays. To help achieve this long-lasting confidence, Barco has engineered two different stabilization technologies. One is called backlight output stabilization, or simply Blos. The second is named I Guard. Let's take a closer look at both these technologies. But before we do, let's see how an LCD monitor actually works. Liquid crystal displays get their light from a tray of lamps mounted at the back of the LCD. These lamps form a very powerful light source, but due to aging and changing environmental conditions, their luminance is not stable over time. Also, when you switch the display on, it may take up to 30 minutes before its backlights reach a stable luminance output. Blos and I Guard are two Barco technologies that have been specifically engineered to overcome this inherent instability of backlight lamps. So, how do they do this? In essence, Blos and I Guard are light measurement technologies. Both systems use high-precision light sensors to constantly measure the light output of the backlights. Based on these findings, the luminance of the backlights is readjusted in real time. The difference between both systems lies in the position of the sensors. While Blos measures via a sensor at the back of the display, I Guard gets its data from the front. Blos uses a built-in sensor that is mounted at the back of the display, close to the light source. The Blos sensor continuously monitors the light output in search of fluctuations or downfall. If the luminance no longer meets a predefined value, more power is applied to the backlights to readjust the white point of the display. I Guard monitors the display's performance just the way a radiologist does, from the front of the display. Because of its front-mounted position, I Guard does not only stabilize the luminance of the backlights, it also deals with additional causes of instability. To understand this, let's follow a light beam on its path from the light source up to the moment it hits the actual screen surface. On its way, the light passes a number of consecutive optical layers. The behavior of each of these layers shifts over time as a result of aging and changing environmental conditions. First, there's the diffuser. As time goes by, the color and transparency of a diffuser tend to change. The front-mounted I Guard sensor will notice this diffuser browning, as it's called, and will perfectly compensate for it. And there's more. The transparency of the diffuser also wavers with changing temperature values. Here again, I Guard will notice this cause of instability and level it out. Thirdly, there's the LCD panel itself. Its transparency is also dependent upon changes in temperature. Again, I Guard will measure these instabilities and compensate for them. On a color display, the color I Guard sensor measures the individual red, green and blue values, as well as the white light generated by the display. This results in very consistent color representations over the full lifetime of the display. In short, the sensitive I Guard optical eye sees exactly what a radiologist sees. As such, it is the ultimate guarantee for long-term diagnostic confidence.
iGuard is an integral part of every Coronis display system. Positioned in the corner of the actual viewing area, it guards the image quality unnoticeably without disturbing the diagnostic reading sessions. In spite of its peripheral location, the iGuard's measurements are extremely precise and fully representative for the entire screen surface. Before leaving the Barco factory, every iGuard sensor is meticulously matched to the screen's center luminance, so that even when it's reading in the corner, it is virtually monitoring the center of the screen where the actual diagnoses take place. Wow โอ้โหเยี่ยมมันสุดยอดมากแล้วขอบคุณน้องอุ้มด้วยครับนะคลิปที่เห็นไปเมื่อกี้นี้เป็นคลิปของ Barco เป็น2ฟีเจอร์ที่อยู่ในจอ Barco ผมดิดนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านจอแสดงผลทางการแพทย์เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นฟีเจอร์ที่เรื่องเกี่ยวกับแสงบางคนอาจจะเข้าใจแล้วก็ไม่เป็นไรฮะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าไอ้ฟีเจอร์ของการควบคุมแสงมันมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นจะบอกว่าจอทางด้าน medical grade คือจอทางด้านการแพทย์เนี่ยมันแตกต่างกับจอ commercial คือ1อย่างและต้องมีเรื่องการควบคุมแสงให้แสงที่ออกมามีความสม่ำเสมออยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น Barco เองเนี่ยถึงผลิตฟีเจอร์ตัวหนึ่งคือตัวควบคุมด้วยการใช้เซ็นเซอร์ความละเอียดสูงตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังติดแบ็คไลท์อีกตัวหนึ่งอยู่หน้าจอติดอยู่หน้าจอเลยแบ็คไลท์อยู่ด้านหลังปล่อยแสงออกมาด้านหน้ารับแสงส่งสัญญาณกลับไปด้านหลังโอ้โหสุดยอดเลยเพราะฉะนั้นฟีเจอร์ตัวแรกก็คือ BLOS คือ Backlight Output Stabilizer คือการควบคุมแสงให้มีความเสถียรอยู่ตลอดเวลานะครับแสงที่ออกมาต้องเสถียรอยู่ตลอดเวลาและรู้ได้ไงมันเสถียร iGuard Sensor ทำหน้าที่ควบคุมอยู่ด้านหน้าจะวัดแสงอยู่ตลอดเวลาว่าแสงนั้นสม่ำเสมอไหมตามเขาเรียกว่ามาตรฐานทางการแพทย์ไหมเช่น650 600ต้องมีลูมิเนนซ์เท่านั้นเท่านี้นะเพราะฉะนั้นแสงที่ออกมาจากแบ็คไลท์iGuard เป็นตัววัดเสร็จแล้ว iGuard ส่งสัญญาณกลับเข้าไปที่ BLOS ที่เป็นเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหลังตัวแบ็คไลท์เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่แสงดรอป iGuard ก็จะส่งว่าBLOS ช่วยเพิ่มปรับไฟพอไฟปรับขึ้นคือไฟเลี้ยงวงจรปรับขึ้นความสว่างก็จะมากขึ้นมันก็ทะลุผ่านพาเนลมาได้ iGuard ก็จะวัดทำนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณหมอดูภาพเอ็กซเรย์ในภาพเอ็กซเรย์ส่วนใหญ่เป็นภาพขาวดำเราเรียกว่าเกรย์สเกลเพราะฉะนั้นแสงที่ออกมาเฉดไหนก็ต้องเป็นเฉดนั้นเดิมนะไม่เปลี่ยนเฉดไม่พรุ่งนี้เฉดหนึ่งวันนี้เฉดหนึ่งปกติเฉดของเกรย์สเกลก็คืออยู่ที่ประมาณ10 บิตก็คือ 1024 เฉดสีเทาเพราะนั้นแสงที่ออกมาเช่นปอดเนื้อเยื่อเส้นเลือดเฉดนี้พรุ่งนี้ก็ต้องเป็นเฉดนี้เหมือนกันแต่จอ PC ไม่มีเซ็นเซอร์ลักษณะนั้นคนไม่รู้หรอกว่าแสงมันดรอปหรือไม่ดรอปจอ medical display คือจอแสดงผลทางการแพทย์จะมีตัวเซ็นเซอร์ปล่อยแสงรับแสงนี่เป็นแค่ฟีเจอร์บางอย่างที่อยู่ใน Barco ยังมีอีกหลายอย่างที่จะมาแนะนำนะครั้งหน้าเจอกันฟีเจอร์ตัวใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ